واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء abina bali ka bo koromawa ayi abina bali ka bo banamawa ayi atini bali ka bo jinama furu banari la na bali ka na do ko je be ni abu adama ni mala sambali don balo ko ako an nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها وكلنا لخراب الدهر نبنيها أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد عباد الله، إن حقيقة الدنيا قد بينها الله عز وجل لنا في آية كريمة فقال: إنما الحياة الدنيا لعب ولهو ولدار الآخرة لهي الحيوان. أما الله سبحانه وتعالى تقول رسولك عليه صلى الله عليه وسلم وقل بلو نينما جيني أن نينما كبرسني الله سبحانه وتعالى أقبل جلي جاءوني آية كريمة. الله سبحانه وتعالى قل نينما مني أو باقونو قل دورتين لغير أن يرنياني ولا دار الآخرة فيمي القيامة ينمي لهي الحيوان ودي ينمي مين يابدومي مين أقوات تكشي مليم. وكما تباركوا والنفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. وأنا مديني كشجين مفل أنا مديني كشجين مفل أنا مديني بجين كنو kasur adamaden b'a dɔn dɔnni danganiya la ko hɛrɛ bɛ min na o de ye adamaden ka ɲɛnɛmaya to yen yanni diɲɛ ka to yen bali adamaden hakilina kan k'a dɔn adamaden kan ka diɲɛ to yen yanni diɲɛ ka bɛn i la bali. ولا دار للمرء بعد الموت يسكنها سكون ti adamaden bolo i bɛ taa loger so min kɔnɔ saya kɔfɛ fo n'a kɛra so min n'i ko min k'a jɔ ka bɔ saya ɲɛ bali. adamaden ka kaburu edi b'a labɛn diɲɛ kɔnɔ bali edi bɛ kaburu kɛ so min n'a bɛ kɛ damu so ye edi b'a kɛ so min n'a bɛ kɛ ɲagatɔ so ye so ti adamaden ye i bɛ loger so min kɔnɔ saya kɔfɛ fo n'a kɛra so min n'i y'o jɔ ka bɔ i ka saya ɲɛ bali. adamaden kan ka sigi ka taasi ayna al-muluku allati kanat musaltanatan masakɛ minnu bɛ yen n'u tora fan bɛɛ lajɛlen minɛ ni adamadenw kabara u ka nafolo n'u ka fanga n'u ka sɛbɛnw la yali a masakɛw bɛ ɲininkali. Turki jamana min ni a fɔ a ma ko Turki masakɛ min bɛ yen ni o de ye Erdogan ye ka bɔ a ka nani ye masakɛ tɔw tɛmɛna u fɛ yen u ka dansago bonya kojugu u ko misiri min n'a bɛ wele ko a mankan bɛ adamadenw tɔɔrɔ ko k'o bɔ a la ko sinanu min n'a bɛ su ko a bɛ kɛ waati min tilema waati don baara kɛ waati don maaw tɛ lafiya ka sunkalo waati yɛlɛma waati min n'o ka di u ye hijabu min ni muso b'a don ni o de ye n'a dɔɔnin an fɛ yen ko borosi n'a donni ye wajibi ye muso ma ko muso bɛɛ lajɛlen k'o bɔ a kan na ala ka taa foyi tɛ yen n'a ma min na mulubali wa ala ka taa tɛ yen fiyewu. waati min ni saya fana kana se a ma u ko a ye diɲɛ dɔgɔtɔrɔbaw wele dɔgɔtɔrɔ bangeli maa minnu nana ka n'a kɔsite k'a lajɛ min b'a la bali a ko wa tin wa zayitun
ni o de jiri min bɛ yen n'a ko fara kuranɛ kɔnɔ ko ka nin bɛɛ lajɛlen efase ka bɔ yen ko nin bɛɛ lajɛlen naganakanw de ko ale min ni dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ ziiri ni zɛtuna kɔ ni o de olivu ani toro ye ko ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ gafe kɔnɔ bali a ye nin yɛrɛ bɔ kuma ko waati min ye Allah subhanahu wa ta'ala nana kana farilan bila a la a ye dɔkitɛri ba kelen de bɔ diɲɛ kɔnɔ minnu taara ka taa filɛ bali o n'a ka bɛɛ lajɛlen olu ma se ka don ani sɛnɛfɛ bali olu ma se ka don ani halakijɛ bali min yɛrɛ kabako ye a ye kuma in fɔ ka sa waati min bana min n'o y'a fa Allah subhanahu wa ta'ala kila ka réfléchi kɔnɔna a nana sabati k'a fɔ ko fura ba dɔ ye sen tugun ni o de ye olibutuli ale ye kɛ min ɲakari labɔ k'a yɛrɛ ɲakari labɔ fɛn min na bana min n'o y'a fa Allah subhanahu wa ta'ala kila k'a ka bana fura kɛ o de a salen kɔfɛ bali an fɛ ka min fɔ hali bi a masakɛ duuru minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnɛmɛ ye balo k'u tɛ se k'a ban ayi maa si tɛ yen ko e si wali maa si tɛ yen ko e bɛ se ka ɲɛnɛmɛ ye waati kɛ k'a ban ayi adamaden kan ka taa si na balo a yɛrɛ k'olu ko leti kɛ na sɔrɔ tɛnɛtɛn masakɛ ninnu ye tɔgɔ sɔrɔ ka fanga sɔrɔ waritigi ninnu ye sebola bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ min amwaluna liwabibira linashbahuha nafolo min ye anw bɛ k'a kafo an bɛ k'a kafo an tiɲɛtabaw bɛ balo maa si tɛ nafolo kafo k'i bɛ taa n'a ye kɔrɔ ayi bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kafo jɔn de ye amwaluna liwabibira linashbahuha wakuruna liharabi dahri nadmiha jɔnmafɛn min n'anw bɛ k'a kɛ balo an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jɔ nka bɛɛ lajɛlen bɛ ka jigi kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ka halaki kɔnɔ i n'a fɔ adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ cogoya min na balo ومن الله سبحانه وتعالى عز وجل لك فاميلنا أو بلجل من بدو أنا كنت لنا يميني نئني دور المسلم في هذه الحياة الدنيا أنا مني إكلم لك جيه حقيقة أنا مني إكلم لك آية نورانو كادو جيه حقيقة نيه كادو كسوتسوني ni adamaden na basiki a kɔnɔ sotesoni ni adamaden ni a bɛna duni a kɔnɔ yani adamaden kan ka i ka baara kan ka kɛ jumɛn ye a kɔnɔ bali hakilima bɛɛ lajɛlen ka baara kan ka kɛ min ye o de Allah subhanahu wa ta'ala ye bila min na bali k'o kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye diɲɛ adamaden ye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma adamaden jinɛ la foyi kama kuna kɛra kan Allah subhanahu wa ta'ala bato azza wa jalla adamaden ka laɲini kan ka kɛ min ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ donnen kɔfɛ o de Allah subhanahu wa ta'ala batoli azza wa jalla balo wa batoli min bɛ yen n'o ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o de ye farida minnu bɛ yen ni Ala y'o farida adamaden kan a ka kan i hakili to o de la ka tɛmɛ bato bɛɛ lajɛlen kan k'a ban bali k'a daminɛ Ala kelebantiya la ka na se seli ma ka na se su ma ka na se jɛgɛ ma kana se fɛn fɛn bɛ yen Ala y'o kɛ farida ye adamaden kan ka i ka baara kɛ o de ye diɲɛ kɔnɔ adamaden kan ka waati tila bɛɛ de o de ma diɲɛ kɔnɔ bali adamaden kan ka o de kɛ i ka laɲiniba ye diɲɛ kɔnɔ adamaden kan o de kɛ fɛn min n'i bɛ k'a kɛ a ka di i ye ka ku a la bali ni farida ninnu bɔra bali a ka kan fɛn minnu bɛ yen ni sɔrɔ n'a kanu bɛ adamaden k'a kɛ adamaden k'i jija k'i ka waati man caman k'o la bali wallahi la ilaha illa hu ni maa min y'a ka bato programme ni maa min ye a sɛbɛnni batuma ni maa min ye bato k'a ka laɲini waati tɛna kɛ e bolo fiyewu k'i ka don fɛn min y'o tɛ kɛ sira la bali waati tɛna kɛ e bolo fiyewu fɛn min ye ka waati cɛ so sanfɛ a dansago jugu kɔnɔ o waati tɛna kɛ e bolo fiyewu bali ni aw bɛɛ lajɛlen ka misaliya tɛ bali maa min bɛ ni a bɛ fajiri seli a waati a bɛ fajiri nafila seli maa min bɛ a bɛ walaha seli maa min bɛ a bɛ seli fana seli a b'a nafila seli a bɛ lansara seli ka nafila seli ka bɔ an ye maa min bɛ fajiri seli o cogo la maa min sago seli o cogo la maa min ala kosuma kɛ ni o de alharu sabahu wal masa ala kosuma bɛ kɛ sɔgɔma ani min bɛ kɛ wula fɛ ala kɛra min kɛ sallallahu alaihi wa sallam o de ko don ni maa min ka ɲɛnɛmaya kɛra nin bali waati tɛna k'o tigi la maa bolo fiyewu k'a fɔ k'i ka don fɛn min ye ka sabati bali adamaden kan ka den faamu diɲɛ kɔnɔ ka don fɛn minnu bɛ yen n'ala kɛ sallallahu alaihi wa sallam a ye a kanu a k'a kɛ a kɛ kun ye min ye ni adamaden jɔlen tɛ ka foyi kɛ i na fɛn min n'o haraamuyalen don bali
wati bere ki ni ala bari ko ko abi ala bari ko ko na sai na mai bari ko kama na ko ko ala bari ko wasu ban fani ide marjiyo kada wati lamun ki ide marjiyo kun yo dama ni ma ko do ni mana abi tuma ka halla marjiyo bari kan sabana ni ala bari ka ko ji ko ko fe wani agalu ihtirar bi dunya ala bari ki gida kana sono malasan ji shi bai je da buru ali je joro ali je na kolfe adama din da sono malasan al shi bai Allah subhanahu wa ta'ala wa azza wa jalla wala taghurrannakum al hayat ad dunya aw kana sono je ne ka aw malasan kolfe bai fe mun ba ko ko je te na kolfe ni aw ba ni gaskiya ni dan ba ni joromi aw bani dinu ni aw bani mbadi wallahi la ilaha illa hu namake ala kullu mbadi na ko fuiti afeli mun mbadi ayi Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ayyuhalladhina amanu inma amwalukum wa auladukum fitnah dinu ni ala budi awma na bulmi na budi awma dore tabui la jalatu kana mbadi lake ni mami ya do ala ko kafe ni mami ya do islamiyar kafe ni mami ga wati do islamiyar kafe ni mami ga kabudu a kafe ni mami dungla a barla ni mami ye ka da sige ka kurma do islamiyar barla utigla ko ko shi wajena aljama jodo kana ni mami tabaduna utigla ko ma potini jena an aljama jodo kana ya rabbi ala kana au kala ne shi ko ma mana Allah subhanahu wa ta'ala ke angal ladhi ba angal ladhi huwa ya rabbi ala buke ala yasri Allah subhanahu wa ta'ala buke ani ala Allah subhanahu wa ta'ala ko tamakali ala man da kuni ni odi patu ya rabbi ala ka magani au baladi akelen ko tefemi amreni ya rabbi ala ka min ambalati ya rabbi barakuma Allah subhanahu wa ta'ala ka magani ambalati ko barakuma Allah subhanahu wa ta'ala ka baladi shika bo arto ala ka Allah subhanahu wa ta'ala ka baladi shika bo atorama من الله سبحانه وتعالى عز وجل جوتي أولني أنا لك بارك فيك جوتي أولني أنا لك جوتي يا ربي ألك نشيك وأنا لك جوتي على الله سبحانه وتعالى ينقلنا من الله سبحانه وتعالى بسلام لي نعمة يا ربي ألك الدمي يا ربي ألك الدمي يا ربي ألك كافر نكشي يا ربي ألك كافر نكشي أن الله سبحانه وتعالى عز وجل ألك صلى الله عليه وسلم أتلك صحابة إسراء جميعك يا ربي ألك من أول بلدين لا إسراء جميعك يا ربي ألك عن سبتئك ألك عن قومئك فقط أساسي عن بلد لما على الله سبحانه وتعالى بيانكبر من الله سبحانه وتعالى ألك عن جمال بسكي ألك جمال حديثي بأماني بأبي جمال كنو يا ربي ألك حديثي من جمال كنو يا ربي ألك بسكي من جمال كنو ما نبيك أوليك كنت ألك بسكي يا ربي ألك الدمي يا ربي ألك بسكي تشيكا ما نبيك جمال كنو يا ربي ألك الدمي ما نبيك يركوي يا ربي ألك تنداك بالدمي ni abi anina mawdi jawla kala yugo ala Allah subhanahu wa ta'ala ko kan badu fama jubu ni an kan badu amma Allah subhanahu wa ta'ala ke ta jubu ni ala ba ko kai jamana ya rabbi alaka ta jubu ta jubu ala Allah subhanahu wa ta'ala ko kan azza wa jalla ala Allah subhanahu wa ta'ala ko azza wa jalla jamana ko dubu ko nabi ya rabbi alaka tasgidi an balati lima alaka hadisi an balati lima كل الله سبحانه وتعالى بقول يا ربي ألا كل عن بلدني من الله سبحانه وتعالى عز وجل بل بقول ما أنت يا ربي ألا تبغوا بام يا ربي ألا تبغوا بجم كفروا الله سبحانه وتعالى حين أمت دولا الله سبحانه وتعالى يا أمت دولا الله سبحانه وتعالى ملك الله سبحانه وتعالى بلدني ألا كرم منتي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى ألا أنفنا يتقبل على الله سبحانه وتعالى ويقبل ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عاملنا في أوطاننا اللهم عاملنا في أوطاننا اللهم عاملنا في أوطاننا اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا وبلاد جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عاملنا في أوطاننا